Nah ini untuk perontok padi pakai Honda X160. Oke, kita coba. Ini untuk otopnya, ini cup, gasnya dari sini. Nah, ini udah kipas, powernya. Itu mematikannya. Oke, sudah matikan. Mesin perontok padi lur. Nah, ini perontok padi pakai Honda. Nah, ini dua ya, ukuran 3 inci. Yang bawah itu kipas buat blower. Nah, ini pandas saya pakai A62. Sama berapa ini? Sama ukurannya berapa ini? Yang satunya sekitar 40 berapa lah. Oke Pak, pakai A52. Ini untuk keluarnya dari sini. Ini ada pendorongnya. Masuknya dari sini, ini tinggal diginikan saja. Ini masuknya dari sini, ini keluar damennya dari sini, terus padinya keluarnya yang dari bawah dari sini. Oke. Dalamannya seperti ini. Pakai mesin Honda, ini bisa juga pakai diesel. Oke, kita tes. Terus ini enggak tahu. Dan ngadap deh. Nah, jadi gimana tutup bawah makanya buat forum. Jadi dari itu